Ruáingga koumor insáf sádde Gembiyar torfóttun añára yó cámil óibolla sai buli hoiyóre 11 wán dece, Gembiyar torfóttun de asé Jawen Sonyuwa goríbo de 11 wán decó ere cámil óibo, ítara yó mamela yíanor mazé ódode hissá loibo mitin íbar mazé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mora dujja Ruáingga bái boináin ókkol? Aijja 20 tarík, 12 mac, 2025-ot Arekkán Daily News or torfóttu onorá beggúnoré istekbal gorómor. Arekkán Daily News or mazé aijja onorálla ekkán important news update loiyóre házir ówa giyé. Yían kiyór important news update héen hoilé, añára Ruáingga koumoré genocide goijjé dé Bormár hókumote, é Bormár hókumot íballa buliyóre Gembiyar dec hóde yíane ICJ, International Court of Justice or mazé zaiyóre, teyayung yíanor mazé zaiyóre, añárar Ruáingga koumor insáf faibolla, genocide nogoríbolla, goijjé dé íinoré sáza dibolla, Gembiyaye International Court of Justice or mazé Ruáinggalla buliyóre Bormár hókumotolla case uggúa file goijjé. Bormár hókumotolla insáf diyé. É insáf yíanor baabute yar age yó onoráttun bout, ziín niki hearing ókkol soillé, court or mazé hotábattí hoiyé, faisala ókkol fúnaiyé, íinor baabute onoráttun zana asé, of course. Tóile case yían honó aijjó fúrai no zagói, case yían aijjó solat asé. Toi case yíanor baabute ICJ, International Court of Justice e ekkán statement bair goijjé, update zanai dibolla. 19 tarík December 2025-or din e statement yíanoré bair goijjé. Onoráre screen or mazé diyóm, onorá dekór. Toi yíanor mazé ki elan gorér héen hoilé, aiyédde noya bosóror 2026 January 12 tarík, 12 taríkottú dóti cúru gorí 29 tarík foijjonto ICJ hóde International Court of Justice or mazé areggúa hearing solibó. Hearing hoilé fúnafúni, buzón niya? Fúañti fúañti muke toral dibó. Gembiyar torfóttun hotá hoibó, Bormár torfóttun hotá hoibó. At the same time, ódode Gembiyar torfóttun hódukkún dec ókkole Jawen Sonyuwa goríbolla buliyóre ICJ re tóunsu goijjé dé asé. ICJ r hañsé dorhás tuli raikké dé, añára ICJ r Ruáingga koumor insáf sádde Gembiyar torfóttun añára pawen goríbolla sai buli hoiyóre hissá loibolla sai. Añára yó cámil óibolla sai buli hoiyóre 11 wán dece, Gembiyar torfóttun de asé Jawen Sonyuwa goríbo dé 11 wán decó ere cámil óibo. Ítara yó mamela yíanor mazé ódode hissá loibo mitin íbar mazé. Onoráre barit gorí buzái dito saiyum dé, Gembiyar torfóttu dec honnín ar hon hon dece hon hon taríkka hotá hoibó dé cisínoré aññí kessú short ot mazé onoráre buzái dibolla buliyóre saiyum. Ruáinggar fokké fight gorédde Gembiyar torfóttun hissá loibó dé dec ín óiye dé Canada, Denmark, France, baade Germany, Netherlands, United Kingdom, UK area, Maldives, Slovenia, Democratic Republic of Congo, Belgium, Ireland, dec ín de asé Gembiyar torfóttun Ruáinggar case yíanoré fight goríbolla buliyóre hissá loiyé. Tóile ICJ court íbar mazé hon hon dece houwá bade hotúnot, houwá bade fán, ho gónta hotá hoibó beggúlun ere saf saf gorí leikké. Aññí de asé onoráre beggúlun zodi hoóidde óite gile hánassún video wá lamba ói zaibói goi, onorá ere screen or mazé soódde óite gile yó buzí faribá. Tóile aññí de asé, bari mikká goríyóre hoói zaiyum goi. 2026 January 12 taríkottú lóti cúru goríyóre 15 tarík foijjonto Gembiyar torfóttun muke toral goríbo, muke fight goríbo. Ar motto 16 tarík January 2026ttú lóti cúru gorí 20 tarík foijjonto Bormaye muke toral goríbo, Bormaye fight goríbo. Ar motto 21 taríkottún 22 tarík foijjonto Gembiyaye yó hotá hoibó, ar motto hére closed door meeting ókkol solibó. Házir óiye dé gobá ókkolor loiyóre mili baade. Ar motto 26 tarík, 27 taríkor dino Gembiyar torfóttun oral argument hoóde muke toral goríbo. 28 tarík, 29 tarík Bormaye oral argument goríbo, muke toral goríbo. Tóile motto surur mazé bari mikká goríyóre onoráre aññí buzái di faijjí buliyóre acá gorír. Toi onorá yó buzí faijjó buli acá gorír. Gembiyaye Ruáingga koumolla buliyóre fight gorédde case yíanor mazé hon hon dece hissá loiyé, iín ó onoráre aññí cúndor gorí nam dóri dóri hoiyí. Toi hás gorí Gembiyaye Bormálla ICJ mazé kes goijjé dé íba óiye dé, 2017 mazé añára Ruáingga koumor uore soillé dé jenosaid, añára Ruáingga koumor uore zibá niki clearance operation buli hoiyóre uggúa bahana diyóre Ruáingga koumoré mari mari jenosaid goijjé, rape goijjé, woton sára banai félaiyé. E cis híbar babute Bormár hókumotolla buliyóre Gembiyattún ibá kes fail goijjé diya. Tóile onorá beggún stay tune tákiba, tóile onorá beggún an hózat rakíba. Aiyédde 2026 Januarir 12 tarikká zibá court solibó, court híbar mazé ki ki ór, ki ki noór, iínoré onorá talac rakíba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.